Saya nyang awai, terutama dalam agama yang mulia, yakni agama Islam. Hanya Islamlah agama yang akan diintat geutanyoe kepada kebahagiaan yang abadi, kepada kebahagiaan yang hakiki. Mudah-mudahan di setiap beunak hati geutanyoe selalu na di dalam hati tanyoe untuk jaga Islam, papah Islam, pakoe Islam. Mudah-mudahan Islam nyoe dapat udeb dan dinikmati dan dicicipi oleh aneuk cucu geutanyoe di masa yang akan datang. Tata kemuliaan kepada pimpinan dayah yang geutanyoe muliakan, Walid, Abi, Ayahanda, kamoe Ayahanda. Sekaligus kepada Umi, abu-abu, abang-abang, adik lôn tuan ban bandum yang pada saat nyoe, karena geutanyoe dalam teumpat yang beutôi-beutôi memang peunoh keubeureukatan. Pakon memang nyoe jeuet takheun teumpat nyang beureukat? Pertama, dengan alasan teumpat nyoe adalah majlis ilmu pengetahuan agama. Teumpat majlis ileumèe. Teumpat ileumèe adalah teumpat nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala disebabkan jih jeuet keu teumpat ilmu. Tanyoe manusia nyang seubeutôi jih hana mulia, tapi faddala bani Adam bil ilmi wal amal. Geupeuleubeh manusia nyoe lé Allah disebabkan na ileumèe, disebabkan na amalan. Maka meunyoe teumpat nyang seubeutôi jih sama, tapi pakon teumpat nyoe beureukat, disebabkan memang nyoe adalah teumpat ilmu. Teumpat ileumèe. Pat mantong na teumpat ileumèe, nyan adalah teumpat nyang na keubeureukatan. Sebagaimana tanyoe teumpat qadha hajat, nyan adalah teumpat iwoe syaitan. Tiga taqadha hajat pada teumpat nyan, tanyoe nyan ka jeuet keu teumpat iwoe syaitan. Teumpat pakon, teumpat geutanyoe qadha hajat ata kuto. Nyang sehingga watèe tatamong geutanyoe dalam teumpat qadha hajat, tameudoa, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Tanyoe watèe tatamong lam teumpat qadha hajat beuna baca doa. Saja geubri babah lé Allah Taala untuk tapakèk bak nyang leubeh manfaat, bak ata nyang na faedah, nyang sebahagian jih peue tanyoe tameudoa. Pajoh bu tameudoa. Nyoe cukôp le nyang pajoh bu, nyang habéh bu meuton-ton ka na nyang hana meudoa watèe pajoh bu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ya Allah, neubri keubeureukatan bak peue nyang Droeneuh bri nyoe watèe meupajoh nyoe beujeuet keu asoe untuk ibadat. Bèk jeuet keu asoe untuk nyang main judi. Bèk meunan. Nyan doa, meunyo hana tameudoa pane? Doa nyang paling penting. Tatamong lam teumpat qadha hajat, ya Allah, neupeujiôh lôn bak syaitan. Sabab nyoe adalah teumpat qadha hajat jeuet keu syaitan. Maka, tanyoe nyoe pada beungoh nyoe ka na bak teumpat pengajian, teumpat beuet, bahkan teumpat beuet nyoe adalah teumpat beuet nyang paling tuha. Teumpat beuet awai. Tiga tabeuet ka na beureukat. Sehingga tanyoe sah tasewa ureueng baca Yasin. Pakon sah tasewa ureueng baca Yasin? Disebabkan pakon beureukat untuk teumpat watèe lheueh tanyoe sewa. Yang pertama memang manfaat kepada si pembacanya, yang kemudian manfaat dan geubri keberkatan lé Allah kepada teumpat nyang gobnyan baca. Maka tanyoe baca Yasin bak kubu, ya keupeue tanyoe baca Yasin kubu? Pakon sah tasewa lé tanyoe ureueng baca Yasin bak kubu? Sebabkan pakon na manfaat kepada kubu, na manfaat kepada teumpat. Maka sah sewa. Andai memang manfaat kepada si pembaca mantong, sungguh sah sewa. Tanyoe tasewa saboh moto meu-ueh tayue meu-ueh, tapi si meu-ueh blang droe meu-ueh. Sah tasewa? Ah, hana manfaat kepada tanyoe nyang tukang sewa. Ya, maka oleh sebab nyan, nyoe adalah teumpat nyang paling beureukat. Pakon? Disebabkan nyoe adalah majlis ilmu. Majlis ilmu. Pakon mulia manusia? Disebabkan ilmu. Pakon dia pun mulia manusia? Disebabkan memang ilmu. Sehingga gobnyan jadi sebagai ulama. Akhé jeuet ulama pakriban? Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, duek gata siat mantong pada majlis ilmu, khairul laka, leubeh gét nibak gata tabandeng min alfi itqi raqabatin, tabandeng daripada tanyoe tapeumeurdeka 1000 boh lamieng. Taduek siat pada majlis ilmu, leubeh gét tabandeng nibak tapeumeurdeka 1000 boh lamiet. Meusaboh hana tanyoe. Hana teumpat mita pih lawét nyoe hana lé lamiet. Oh mé, buet nyang paleng geuhon. Maka nyang paleng mudah tanyoe tahadir pada majlis ilmu. Dalam hadis nyang laén, "Nadhruka ila wajhil alim." Kalon gata keupada muka ureueng alim. Takalon tanyoe keu muka ureueng alim. Takalon-kalon mantong, takalon keupada muka ureueng alim. Khairul laka. Leubeh gét bagi gata tabandeng min alfi farsin tasaddaqta biha fi sabilillah. Leubeh gét bagi gata tabandeng nibak 1000 boh kuda. 1000 boh kuda nyang gata meuseudeukah deungon nyan kuda fi sabilillah, bak jihad, bak jalan Allah Subhanahu wa Taala. Kai dia watèe beungoh hana-hana buet tajak keu teungku ya. Sabab abi hana lé ka geuwoe bak Allah. Nanti geukeubah inan aneuk abi, geukeubah inan cuco abi, geukeubah inan mintèe abi, dan lain sebagainya jih. Nyan adalah ureueng nyang pangku ileumèe, ureueng nyang mat ileumèe. Ureueng nyang mat ileumèe geuboh nan deungon ulama. Ulama pakriban teuma ta-eu mantong leubeh gèt bagi geutanyoe tabandeng nibak tameuseudeukah 1000 boh kuda nyang kuda nyan geupakè untuk jihad fi sabilillah. Kok pun. Beda wayang-wayang, ya. Jeulaih hadih. Hana geupeugah bah meunyoe takalon muka toke, geutuléh geutanyoe keu keubaikan 1000 boh unta nyan hana. Nyan hana. Ya, bah, hana pat neuteuteuh hadih hana meuteumé. Tapi nyang na meuteumé, nadhruka ila wajhil alim khairul laka min alfi farsin tasaddaqta biha fi sabilillah. Takalon sigoe mantong lé gata keupada muka ureueng alim, leubeh gèt bagi gata tabandeng nibak 1000 boh kuda nyang gata meuseudeukah deungon nyan kuda fi sabilillah. Masya Allah. Maka cukup janggal. Cukup aneh. Andai na di kalangan geutanyoe han eu teungku, andai na di kalangan geutanyoe han eu ulama, nyoe adalah malapetaka nyang geutanyoe undang, mulai dalam dunia hingga geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Lhèe boh golongan manusia, singoh hana peue jak lakèe syafaat bak Nabi han meuteumé. Lhèe boh golongan. Nyang golongan phôn nyang geutuléh sinan, rajulun la yuhibbuna ilma wa ahlah. Manusia nyang hana cinta keu ileumèe, hana cinta kepada ahli ileumèe. Makna ahli ileumèe adalah ureueng nyang memiliki ileumèe. Nyang na ileumèe. Peu kheueh memang saboh huruf nibak ileumèe bak gobnyan? Sabab memang saboh huruf nibak ileumèe leubeh gèt nibak dunia wa ma fiha. Isi dunia, peue nyang na lam dunia, saboh gèt leubeh gèt saboh huruf nibak ileumèe. Tabandeng deungon nyang laén. Maka oleh sebab nyan, tanyoe beujeuet keu sebagai pecinta-pecinta ulama, pecinta-pecinta ilmu agama, nyang sehingga geutanyoe singoh akan mendapatkan syafaat nibak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang tanyoe han mungkin tatamong dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Bila kon memang deungon sebab syafaat, bila kon deungon sebab fadlillah, karunia Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe dum-dum model-model geutanyoe hana peue talumpoe nyoe nyang seubeutôi jih untuk tamong dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala nyoe model. Model geutanyoe nyoe, bak akhé jameun taudép, deungon dosa di setiap lingkungan dan lini buet geutanyoe. Tabandeng deungon amal ibadah geutanyoe han meucukupi. Oleh sebab han meucukupi, pasti tanyoe tamong dalam neuraka Allah Subhanahu wa Taala. Tapi, tanyoe mantong punya harapan, yaitu deungon na syafaat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan deungon na fadlillah, karunia Allah Subhanahu wa Taala. Dan jeulaih. Hai, kon teuingat tanyoe keu Nabi Adam. Nabi Adam alaihissalatu wassalam, teuingat tanyoe keu Nabi Adam. Pakon Nabi Adam geutiek dalam syurga, geupeuteubiet keunoe alam dunia? Nabi Adam. Nabi Adam sideh dalam syurga gobnyan. Teungoh beuseunang-seunang nyang sideh di dalam syurga. Hanya bacut keusalahan, geupajoh boh khuldi. Nyang sehingga Nabi Adam geupeuteubiet di dalam syurga, geutiek keunoe alam dunia. Bèk wagai. Peue bèk masalah? Boh khuldi pajoh. Tapi dalam syurga geupeuteubiet keunoe dunia. Kana i dalam. Geutiek keunoe dunia disebabkan bacut keusalahan. Tanyoe mantong i luwa. Taneuk jak tamong u dalam. Desya gob le. Mungkin. Nyang kana geupeuteubiet u luwa sebab bacut dosa. Nyang di luwa neuk tamong u dalam, desya mantong bompang. Maka meunyoe kon deungon syafaat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanyoe memang jiôh nibak mendapatkan tamong dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh sebab nyan tanyoe bandum penting kepada syafaat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lhèe boh nyoe tanyoe bèk tamong. Sabab pakon lhèe boh tamong nyoe tanyoe pasti akan menyesal. Disebabkan pakon tanyoe talakèe syafaat bak Nabi Adam. Tanyoe bak talakèe syafaat pada Nabi Idris, tanyoe talakèe syafaat bak nabi nyang selanjutnya hingga sampai kepada Nabi Adam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang paling awai neupeutamong dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Tapi gobnyan han item nyaman, han item teunang, han item bahagia dalam syurga. Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam han bahagia dan han seunang gobnyan tamong dalam syurga. Pakon tinggai geutanyong oleh malaikat, "Hai, peue fasilitas nyang hana meucukupi? Peue na nyang hana paih? Peue hana paih kasô? Peue hana paih buah-buahan? Hana paih makanan? Hana paih minuman?" Rasulullah neujaweueb, "Ka, Bandum fasilitas nyang Allah sediakan bagi lôn adalah sesuatu nyang gohlom lôn bayang deungon dada ulôn tuan. Gohlom lôn kalon deungon mata lôn. Gohlom lôn deungoe deungon pinyueng lôn. Itu adalah nikmat nyang disediakan lé Allah. A'dadtu li ibadiyas shalihin ma la ainun ra'at, wa la udzunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Lôn sediakan kepada hamba-hamba lôn nyang taat, kepada hamba-hamba lôn nyang saleh, sesuatu nyang gohlom ikalon deungon mata, gohlom ideungoe deungon pinyueng, gohlom ibayang dalam hati. Nyan kheueh fasilitas nyang disediakan lé Allah kepada Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad hana seunang. Susah, gelisah, sehingga geutanyong oleh malaikat, "Hai pakon teuma hai tem teunang?" Maka Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam geujaweueb, "Kon fasilitas nyang han mencukupi dan han memadai, bandum melebihi dan ata nyan ata nyang hana tem takalon deungon mata, gohlom tadeungoe deungon pinyueng, gohlom tabayang dalam hati. Itulah fasilitas. Tapi lôn hai tem seunang. Lôn hai tem bahagia. Oleh sebab umat lôn pat ka. Ho ka umat lôn? Ho umat lôn?" Maka Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam neulakée teubiet dalam syurga untuk neujak kalon umat di blang padang kiamat, untuk neujak bri syafaat kepada umatnya. Maka oleh sebab nyan tanyoe butuh that kepada syafaat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuman untuk mendapatkan syafaat hana laén jalan, tanyoe cinta kepada ilmu dan cinta kepada ahli ilmu, hana geutanyoe nyang beungéh keu ahli ilmu. Hana geutanyoe nyang beungéh keu ilmu. Nyang tinggai ladôm wab beungéh teungku u meulasah na teubiet lé. Keudeh geupeubeungéh droe, geukeu meulasah beungéh. Geukeu dayah beungéh. Kadang peue lé na masalah bak geukeu dayah beungéh. Padahai dayah nyan peue deungon kayée, batée, seumén, geukeu nyan beungéh. Ya. Nyoe akibat taundang malapetaka Allah Subhanahu wa Taala geutanyoe, yaitu geutanyoe han mendapatkan syafaat di bak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanyoe pasti akan menyesal meunyoe memang nyan nyang akan geutanyoe alami. Tanyoe mameugang mantong hana ngon peue tabloe sie tajak mutang bak abua teuh. Peugah lé abua, "Umé lôn pih tham cupé." Tajak bak apa, peugah, "Umé lôn pih tham cupé keuh." Tajak lom bak ngon lé sama tu, "Umé lôn pih hana meutuho lôn tujoh keuh." Lé ho tajak, hana ibi, hana meuteumé teumpat tamutang, pasti geutanyoe akan sedih dan gelisah dan menyesal. Andai keu peuet lom tajak hana, tanyoe akan putus asa, apalagi nyang sampai keu 25. Sampai 25 nabi tanyoe tajak. Bak nyang keu 25, nyang memang bak gobnyan na syafaatil uzma. Syafaat uzma, makna jih memang hana ibi lom syafaat lé ureuëng laén. Hanya Nabi tanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang phon bi syafaat. Tapi tanyoe sinan pun juga hana mendapatkan syafaat. Han menyesal? Pasti, tapi menyesal pada saat nyan menyesal yang tanpa ada guna faedahnya lagi. Meunyoe nyan watée tanyoe menyesal, nyan adalah penyesalan yang tanpa ada guna faedahnya. Maka oleh sebab nyan tanyoe leubeh menyesal. Leubeh tanyoe insaf semata mantong udeb, disebabkan geutanyoe memang mantong mungkin taperbaiki kehidupan geutanyoe nyang leubeh baik. Kemudian, meunyoe takalon lom dalam hadis menyangkut dengan bab, yaitu ileumé. Peue lom? "Salamuka ala wajhil alim." Tasaleuem di gata di ateueh ureuëng alim. Tak beusaleuem, tak beungoh, tak beusaleuem dah. "Assalamualaikum." Tak beutôi, kembali tak beusaleuem. "Assalamualaikum." Ya, nyan khairul laka. Leubeh gét bagi gata min ibadati alfi sana, nibak taibadat 1000 thon. Jeulaih hadis, neubaca dalam kitab Tanqihul Hasil, dalam kitab hadis, dalam Tangkeh, meunyoe kamoe beuet di Samalanga nyan, kitab maklum that na. Dengan makna pasti beuet kitab nyan, dengan glah padum lé, glah lé, pasti akan meuteumé, meutuléh inan. Saleuem gata di ateueh ureuëng malém, itu leubeh gét bagi gata nibak taibadat 1000 thon. Tu ibadat 1000 thon, teuh umu 60 thon. Maka geupeugét ulama nyoe lé Allah adalah untuk geutanyoe muliakan. Geupeugét ulama nyoe lé Allah bukan untuk geutanyoe hinakan. Akrimul ulama, peumulia oleh kamu akan ulama. Bahkan, fa innahum indallah, karena bahwa sungguh mereka di sisi Allah itu adalah kuramat. Gobnyan adalah mulia, gobnyan adalah keramat, mukarramun, lagi yang dimuliakan. Pakon geutanyoe geuyue peumulia ulama? Disebabkan memang gobnyan cit ka mulia geuh di sisi Allah. Disebabkan memang gobnyan dimuliakan di sisi Allah. Maka tanyoe geuyue peumulia, Allah mantong geumuliakan ulama. Maka pantas geutanyoe tapeumulia ulama. Nyoe adalah alasan yang pertama, tanyoe nyoe adalah tempat yang paling berkat. Disebabkan adalah tempatnya majlis ilmu pengetahuan. Yang kedua, nyoe tempat yang paling berkat. Abi geuéh dinoe. Abi geuéh dinoe. Abi adalah yang pertama gobnyan ulama. Ulama dalam udép dunia kan gobnyan geupeumulia lé Allah. Geubri keberkatan oleh Allah. Watée gobnyan ka geuwoe bak Allah leubeh lom. Disebabkan maté nyoe adalah sebagai tukang pinah dinding, tukang pinah tabeng geutanyoe dengan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya di saat udép geutanyoe ka geubri keumuliaan lé Allah, maka watée maté leubeh mulia. Disebabkan bahkan ka geupinah tabeng nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu melalui, yaitu maté. Alhamdulillah, Abi dinoe di tempat geutanyoe. Nyoe Abi ureuëng geupeumulia lé Allah. Mulai lam udép gobnyan geupeumulia lé Allah. Yang paling penting peumulia kan dia jak jong ie, ya, betul dan betul dan betul jak jong ie baru makna kaman. Kan? Hana mesti nyan. Hana mesti peulawan. Hana mesti nyan. Tapi keramat. Keramat adalah udép gobnyan dalam istiqamah. Udép gobnyan dalam istiqamah, tupat di ateueh jalan nyang beutôi gobnyan. Peubuet ateueh jalan nyang beutôi, itulah keramat nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan istiqamah. Memang lôn hana that gét muphom menyangkut dengan masalah Abi. Disebabkan pakon memang beda-beda tempat dan juga beda-beda masa. Maka menyangkut dengan masalah Abi, abu-abu lôn tuan, mimi lôn tuan nyang na sinoe leubeh muphom. Tapi lôn teuingat mantong saboh keujadian. Abi adalah istiqamah di dalam udép gobnyan. Di saat meuninggai almarhum Teungku Syahabuddin di Awe, meulintée Teungku Abdullah, yaitu Mukim. Lôn na lôn hadir, lôn duek di ateueh balée, Abi juga di ateueh balée pada watée nyan. Kemudian sesudah selesai Teungku Syahabuddin geuseumanoe, ka lheueh geupeugafan, kemudian ingin untuk disalatkan. Ka toe watée untuk geuseumayang, untuk geuseumayang. Maka peugah teuk jak tu'éh seumayang, nyang gohlom na seumayang. Maka Abi ikot jak tu'éh seumayang. Watée Abi geujak tu'éh seumayang, maka Abi geujak bak kulah geutu'éh seumayang. Lôn juga lôn jak bak kulah tu'éh seumayang. Lôn peugah nyang na lôn kalon mantong, nyang laén lôn hana geuphom. Dan ka di saat lheueh geutu'éh seumayang, Abi hana geumé silop, kemudian geukheun bak tukang jaga-jaga Abi, "Cok silop lôn jak. Cok silop jak." Abi jak cok, nyang ajudan jak cok silop. Watée geujak cok silop, geumé silop Swallow. Silop Swallow. Geupeuduek sampéng Abi. Abi lheueh tu'éh seumayang. Geusok silop. Bah ka lheueh Abi, "Ka silop lôn nyan." Kheun lé Abi nyan ka silop lôn. Silop Swallow. Sebab apa kan? Abi geumé silop, geusok silop Mirado. Teuingat nan-nan mantong lôn. Abi geusok silop, silop Mirado. Nyang Mirado nyan mantong barô that ban geubloe. Dipike lé awak jak cok leubeh tacok silop Swallow. Meungon tajak cok silop Mirado Abi. Abi han geutueng. Pakon han geutueng, atas goe. Silop goe. Bék nyoe kacok, kon ata lôn. Jéh kacok ata lôn. Abi, nyan istiqamah di ateueh jalan nyang beutôi. Meunyoe geutanyoe tapike droe Abu, cit pih idin keu lôn. Nya tanyoe. Tanyoe tapike droe Abu, cit pih idin keu lôn nya. Maka talakée boh asam dua boh, dia sikai plastik dapat. Abi han geutueng silop nyan disebabkan silop nyan adalah kon silop gobnyan. Walau memang silop Swallow dan diizinkan oleh ureuëng nyang laén. Han geutueng. Maka Abi geuyue jak cok silop droe gobnyan, yaitu silop Mirado. Mé keunoe. Nyan that baru geupake. Itu adalah istiqamah. Istiqamah khairun min alfi karamah. Istiqamah leubeh gét tabandeng nibak 1000 boh, yaitu keramat. Nyang keramat. Keramat. Itanyoe dumpeue tapeujeuet-jeuet itanyoe, meunyoe keu gob, tapi itanyoe nyan nanti husnuzan nyan ka ibi sama dengan keu lôn, nyan ka ibi sama dengan keu lôn. Tapi cuba contohkan kepada contoh, yaitu almarhum Abi nyang ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, menyangkut dengan masa nyoe kan hana mi, hana ini, hana itu, nyan keuh nyan nyang leubeh toe deungon Nabi. Lôn ingat lôn baca saboh hadis. Lôn baca saboh hadis, dalam hadis nyan geupeugah, Apa dalam hadis? "Inna aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah wa ahabbukum ilayya," singoh nyang paleng toe kamu deungon ulôn, geupeugah lé Rasulullah, pada uroe kiamat, dan nyang paleng toe, nyang paleng cinta lôn keupada kamu pada uroe kiamat adalah ma ana alaihi, ma huwa alaihil yaum. Ya, geupeugah lé Nabi. Adalah ateueh sesuatu nyang lôn, nyang na pada uroe nyoe. Ya, nyoe hadis. Neukalon meunyoe na dalam kitab Ihya Ulumuddin, maka ateueh neulop-lop enteuk akan meuteumé hadis nyan. Peugah lé Nabi, nyang paleng toe kamu deungon ulôn singoh di yaumil kiamat teumpat duek, dan nyang paleng cinta lôn keupada kamu singoh di uroe kiamat adalah nyang gobnyan man mata ala ma huwa alaihil yauma. Ya, teuingat lôn matan hadis. Yaitu manusia nyang maté di ateueh sesuatu nyang na lôn pada saat nyoe. Sehingga Abu Dzar Al-Ghifari, sehingga Abu Dzar, Abu Dzar sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gobnyan geupajoh makanan pokok dalam tiga Jumaat, saboh sak syair, saboh sak langla, syair. Saboh sak, saboh sak nyan peuet boh mot. Ya, peuet boh mot. Hana trok peuet boh cupak bak tanyoe untuk sigoe minggu. Ha, untuk sigoe Jumaat. Nyang kemudian syair nyang gobnyan pajoh, lheueh geupajoh ata nyan saboh sak dalam sigoe Jumaat, kemudian tidak dihayakan. Lheueh geutôb mantong gata-gata, kemudian geucok gobnyan geulawok-lawok nyan pajoh. Hana geuhayak. Padahai deungon sabab tahayak, maka jih leubeh gét, tapeugét deungon keu-kueh, leubeh leumbot, leubeh mangat watée tapajoh. Tapi Abu Dzar han gobnyan geuhayak, disebabkan pakon? Hana geuhayak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab meunyoe takalon keupada makanan pokok nyang paleng istimewa, nyang paleng tinggi meunyoe di masa nyang awai adalah yaitu tupung gandum. Gandum. Meunyoe gandum nyang dihayakkan deungon makna geutôb, kemudian geuhayak, kemudian geupeugét keu kueh, nyan adalah nyang nomor satu. Nyoe awak kelas-kelas tinggi. Ya, kan kelas tinggi, kan awak-awak bèk berapa pecamat na inoe, bupati-bupati baju. Ya, kata nyang awai. Sehingga Abu Dzar, oleh sebab geukalon sahabat-sahabat nyang laén geutôb tupung syair, kemudian lheueh nyan geuhayak, geuprotes gobnyan. Geuprotes. "Lam yunqal min ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Hana geuhayak tupung nyoe watée masa Nabi. Hana geuhayak, nyoe kamoe ka taubah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deungon sabab tahayak tupung. Nyoe bah pajoh makanan. Bah pajoh makanan sama deungon geuikat, yaitu geuikot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lheueh nyan, gata ka talawek dua boh macam lauk pauk dalam saboh meja, dalam saboh hidangan. Nyan pun juga hana pada masa Rasulullah. Rasulullah nyang keubiasaan gobnyan geupajoh, yaitu syair, langla, nyang lheueh geutôb, hana geuhayak, kemudian lheueh nyan hana lauk pauk. Itulah makanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang geuikot oleh para sahabat-sahabat dan salaf-salaf di masa nyang awai. Ya, kemudian, di tanyoe geupeugah lom disebabkan makanan nyang sehingga le macam warna, lagée kueh lapéh tapeugah di tanyoe. Nyan pun juga hana pada masa Rasulullah. Maka Abu Dzar gobnyan geudebat sahabat-sahabat nyang laén disebabkan geujak ubah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab nyan, maka bèk tapikir nyoe pakon hana mi. Nyoe meunyoe tabaca deungon hadis nyoe, tabaca hadis nyoe, nyang paleng toe geutanyoe teumpat duek singoh di yaumil kiamah adalah, yaitu manusia nyang maté gobnyan deungon peue nyang kana, yaitu pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana mi pada masa Rasulullah? Ya, ke, maka, meunyoe nyang ka-ka kadang takheun meunoe, takheun meudéh. Lôn bak lôn baca hadis nyoe, dan geuboh menyangkut dengan masalah makanan. Oh, mé teuingat lôn, itulah memang yang dimiliki oleh Abi di Pasé. Ya, maka hana geuubah kehidupan. Nyoe tanyoe kok le peue ka taubah, ya, kehidupan. Ha, cuman Tameudoa bak Allah, "Ya Allah, peue nyang kamoe ubah-ubah nyoe, ya Allah, beu memang jeuet keupada bid'ah hasanah." Pakon? Disebabkan adalah kebutuhan. Kadang tanyoe pakon tapakèk mie. Hai meunoe hana deuh su keudeh saboh jih, maka tapakèk lah mie. Ya, na ladôm jih kan masalah ada pakai mie, beuet mata lam buleuen puasa. Beuet mata lam buleuen puasa, ba beugeubeuet ya jual beutôi pun macam geubeuet nyang hana gét meutateupeue bidée watée geubeuet. Deuh desya si pembaca, desya geutanyoe tukang deungoe dan mengganggu ureueng teungeut laén. Ureueng teungeut mengganggu. Nyan meunyoe model-model nyoe tapakèk mie, nyan jeuet tabloe mie, tapi tato. Ha, ulèe u miyueb jih. Bèk tapeuhah. Ya, nyan keuh nyan, maka hana salah. Ya, meunyoe memang ka kebutuhan, ya, nyan. Cuma nyoe lôn ka jiôh menyimpang dengan peue nyoe? Nyang maksud. Cuman jeuet na peugah haba panyang-panyang nyoe, tukang deungoe pina bapak jamak nyoe, bèk sampai mengganggu watèe. Cuma nyoe meu 10 minèt mantong ka jeuet nyoe. Ba, kawan. Tanyoe baca ayat lé, toh? Pembawa acara. Protokol, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguhnya pada Rasulullah adalah contoh, contoh yang mulia. Tanyoe contoh adalah bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Sa'ad bin Hisham neutamong bak peurumoh Nabi Aisyah radhiyallahu an, sedang-sedang Aisyah duduk bersama ayahandanya. Sedang-sedang Aisyah geuduek ngon ayah nyoe, Saidina Abu Bakar Siddiq. Kemudian tamonglah Sa'ad bin Hisham. Tamong Sa'ad bin Hisham bak Aisyah, yang Aisyah sedang duduk dengan ayahandanya, yaitu Saidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Lalu Sa'ad bin Hisham ditanya, ya, "Kaifa khuluqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam?" Wahai Aisyah, pakiban akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sabab nyang leubeh tu'oh geutanyoe adalah peurumoh teuh. Toh geutanyoe nyang paleng tu'oh. Teuntèe adalah peurumoh geutanyoe paleng tu'oh. Meunyoe tatanyong-tanyong sehat, peue na sehat, abu wih, nyan bèk tatanyong bak awak laén. Bak peurumoh tanyoe. Ya, peue sehat. Ya, bak cit tina ju munca, tu'oh ju sehat, hana sehat. Maka pantas Sa'ad bin Hisham neutamong yaitu bak Aisyah, ya, hana peue-peue, sebabkan pakon Aisyah sedang duduk bersama ayahandanya, yaitu Saidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Lalu neutanyong kiban akhlak Rasulullah. Lalu Aisyah neujaweueb, "Ya, ama taqra'ul Qur'an?" Peue neutanyong akhlak Rasulullah? Peue na tom pernah neubaca Al-Qur'an? Peue na neubaca Al-Qur'an? Lalu Sa'ad bin Hisham jaweueb, "Na'am, na." Iban hana, na biasa neubaca Al-Qur'an. Oh, khuluquhu Al-Qur'an. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'an. Nyoe jaweueb, yaitu Aisyah. Meunyoe menyangkut dengan akhlak Rasulullah, Al-Qur'an. Peue nyang na dalam Al-Qur'an, nyan keuh lagèe nyan itu akhlak Rasulullah. Maka pantas Rasulullah memiliki akhlak paling mulia. Pakon Rasulullah memiliki akhlak paling mulia? Sebab meunoe nyang didik Allah Subhanahu wa Taala melalui ayat, yaitu melalui malaikat Jibril. Droe Allah Taala nyang didik Rasulullah. Maka pantas sama dengan Rasulullah memiliki akhlak paling mulia. Disebabkan bahkan memang nyang didik Allah Subhanahu wa Taala melalui malaikat Jibril, yaitu melalui ayat. Maka banda, maka tanyoe cukup janggal andaikan kepada Rasulullah nyang geutanyoe cok contoh. Sebab pasti Rasulullah sebagai contoh nyang diutus oleh Allah Subhanahu wa Taala bandum melebihi. Peu kheueh tatanyong sifat dermawan, peu kheueh tatanyong lé geutanyoe sifat tawadhu, peu kheueh tatanyong lé geutanyoe, peue nyang tatanyong akhlak nyang mulia, bandum leubeh bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebabkan Rasulullah nyang dididik langsung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pasti. Dan andaikan Rasulullah memang gobnyan geumiliki akhlak nyang paling mulia, sungguh memang aja geucontoh. Tanyoe akan tapatéh, tanyoe akan tatertawakan, tanyoe akan takhém itu. Memang gobnyan kon paling mulia, paling gét akhlak. Inoe ureueng nyang muka ubat, sakét ulèe nyang meunyang idong, pané dia patéh. Ureueng muka ubat, sakét ulèe, nyang meunyang idong. Ureueng muka ubat glum, ini nyang ka ubé-bé paleueh glum, ya patéh. Ha, makanya Rasulullah sebagai contoh, teuntèe gobnyan memiliki akhlak paling mulia. Sifat tawadhu yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tawadhu, rendah hati. Dengan mana diposisikan manusia nyoe pada tempatnya masing-masing. Geuposisikan manusia pada teumpat nyang layak mandum. Kiban makna, irhamis saghir wahtarim kabir. Geusayangi meunyoe nyang manyak. Geuhormati meunyoe nyang tuha. Meunyoe nyang manyak geusayangi. Aneuk-aneuk miet nyang geudeuet-deuet geupoh-poh lé Rasulullah hana.